hemui tewbe mikchei pung ta de ra, hemui tewbe kun pung ta de ra ziegene, Khrista pei ge peloa sara ka, hemui tewbe ningching pung ta de ra, ning kuak aize, ibe hangge kai lei kane, anui ne siabe hangge tei lu. Mâ ning idea siabe lu ze, meram tew kakeleibe pa lau. Jisu Khrista ba kena ge, hegei tu diaibe ze, nang ba a ba hemui ba ze ne tei ziegene, hemui tew chi tei ziegene, nang ba a ba tew chi ra ziegene, Khrista ba kena ge diai. Pe pi ge diaibe ze, anui pi ze, pa nchui ge teileu mak bei ziegene, mpui kemakbe ge tangki bei ziegene, anui mpui nchui makbe mpui ge tangki bei ziegene, mpui ibe tat mak ge, tâ ibe tew ra tat mak ge, tâ sia rabe tew ra tangki bei ziegene, Khrista pi diaibe, ze, hemuime leine chi lu nui, kai ku lei. Pe zak ge, hengeu reibe ze, ze kuak se, dezai na. Anui hemui lung ze tenet tei ziegene, kechîngme ramme ne, ngi wang ne zaine, kebui, kebak ne zai ne zaine, zak ge rei. Zak ge rei, zane. Ai, pe ge su pe kera rune ma lei. Pa nung target de da sui. Pa nungme gu rei ra. Pa nungme rei gu kai dezaine pa nung rei tau de ne kebui sai kau. Chipau nung ze, nang gu lungsui ze, nang lungning ze siap ziegene, a lungning ze katene pe siap ziegene, Khrista nung ze rei gu lei. Anui lung ze hemui lu chi lu ziegene. Ine Khrista cross ge chai gu ze, ntane pe zang pung mak lei. Ai chi e. Ntane pe pei rui kai mak lei, ntane pe ba ge giai mak lei, i ge. Pe zang ge lei. O ziegene mai. Anui, Paul ne Galatiame ne rangme ze, chau dage Khrista gu dak bam lau. I have the mark of Christ. A dage Khrista gu mark lam lei. Adega anui gu identity. Khrista gu ziemmena lei, ibe liabe ze ai lei. Writing ge slave trades kacheube, kebang zuabe lu lu lei. Adega, kelak ibe peu le, panda gene, ZNBC pastor ze kelak i kau lei. Lai gu dage pa ne kebang mi tiu lei. Pe gu kebang hai bam di nane, pe gu da hai lei. Penui ki tuâ ge ra mei, penui teli ge ra mei, penui bang gu ge ra mei, penui master gu da hai lei. Master gu, penui gu, mpaupeu, malik gu da hai lei. Chige zene, a langpeu ne kebangpeu da, pe gu malik zi, pampaupeu zi ai lamui, pampau ge, pampau ge lamui, pampau ge lamui, makane patele ge lamui. Chi chi chia. Pampau gu mark ze pung lei kai de na, kebang zu ze lu. Chigume ting bei di ge chipau gu context gene Paul ne neibe ze, chau dage Khrista gu mark bam lau. Anui, dage pampaupeu gu mark pungbe gum ze, chau dage Khrista gu mark bam lau. Khrista gu ziemmena lei dizai nane, ning dage Khrista gu mark bam lau. Khrista gu dak ning dage bam lau. Khrista gu dak zane, Khrista gum ze anui namai hereu de ra. Literally, kesang sing gene, pechu kai de ra, nang ba ba ge, yai de rabe, hengeu rei de rabe ga tai kane. Khrista ne, tu pechu pung bei ziegene. Nang pei ge bam leine, anui kun, anui mik, anui mui, anui neu, anui lei. Hemui de mak. Chize Khrista gu mark. Nang dage lia lei. Nang ba ka'nchibe, pei rabe ge lu rabe ka'nchibe, Khrista gu mark ze nang ba ge ba ge bam lei. Nang pi ka'nchibe, nang lung ka'nchibe, Khrista gu mark bam lei. O ziegene mai, Hera heguang kedei ge lung dui kang ze, anui gu identity tei liang mi ra lei. Show your identity. Nang gu identity ze Khrista gu dak ze nang dage lia lei. Namai pa gu workshop zane, Theological gu works mak lei, theological training mak lei kane, experiment tewbe. Heguang kedei ge bambe di kang ne aigum ra lei, aigum gu lei kacheu gu experiment. Ai tibe ge anui devotion bam de lei. Devotion bambe ge, ke hang ziegene, hera sam kiapat kane kelum mai lei. Christian ma ne, leader ma ne, anui gu, anui kang hang ziegene hera sam kiapat kane kelum mai lei, ze tau di gu, tau di gu lei. Leaderme kerai, penâu penapeu de ke hang ziegene hera sam kiapat kane kelum mai dau lei. Pename ne lei hera sam kiapat kane puipeu kelum mai dau lei. Puipeume ne pename ne hera sam kiapat kane kelum mai dau lei. Zaine, namai as a leader bambe ge, anui, kekat tingkia ze, kekat lu dau ze, hera sam kiapat kane kelum mai dau lei. Zuami mak lei du, mi ki de lei, puna me tew dau de lei, anui zi pa kai. Aize heguang dei ge, Tingwang gu heguang kedei ge, Khrista gu heguang kedei ge bambe leaders ma ne, a gu me tew. Keke hangge kelum maibe, kacheube ze, mâ petau di de. Nang gu kela ze, pei de lei, kacheube ze, ya de lei. Pau zene anui, heguang kedei ge, lungme gu citizen, ziemmena hangkat changbe, lui kang gene. Aigumbe, anui dage, bam ze, anui lung let la ze open mind. Anui lung ge, mâ ga kampaibe, bam mak ze, anui lung let la. Anui kaningbe, anui gu idea, share tew ze, rang ze, anui kang, anui kangpuipeume dage, anui ne pei neibe, lu neibe, rang ze, anui heguang dei ge lu ma ne, lu ma lei, kacheu ku lei. Zene, anui ne ka, heguang dei ge lung dui kang, zene Khrista gene lungkeu rechi lu dui kang gene, heguang dei lungning gu, lungning ze, bam lu ze, anui ze transform tew lei. We will walk this journey of transformation by focusing on the kingdom mindset. Heguang dei gu lungning ze, ning lu ze, anui lei ze, zina kakelibe zina tew ba. Keli hibe tibe zina tew ba. Na kene kene tew kakeli lu gu leader tew ba. Kelui bamme leader tew ba. Aize anui hangge Hera ne nei de lei, Hera ne nei de lei. Zene namai anui, aipau gu workshop ne keibe gene num lei, haimena. Run, run ne pang, pang ge lu to lu ze. I dei ze, tingtie gene namai na, kasei na, aipau sui ge a hangge, lu taube la lei, kacheube ze, experience ke to ra. Experience to ra. Aige, roi ze, we are honored that you will join us for a transformative experience. Anui ne transform tewbe gu experience to ra. I keli bi de lei, kacheube, nang dage, a dage lu to ra, ge bang lei, namai workshop. Kelibe ze na. A kelibe lei nang dage chi ra, ning chi ra. Anui heguang dei gu lungning, nang dage, a dage, lu aibe gene. Heguang dei gu lungning, biame ning aibe gene, nang dage keli ai, keli dibe, ntua chu dibe. Nang ne lei ze, i ne lei ze lu to ra. Ma anui, herakiangna gu leader hangkat chang ze, pa ne tei dige, anui dage, herui sie ge keli chube, ntua chube ba lei. Zaine, namai anui workshop ge wang anui kang ne chi ra hangge, namai anui wang aibe ze, anui lei ze keli ra, anui lei ze ntua chu ra, zai lu ze, anui gu ziemmena lu ze pei keli ra, anui gu ziemmena lu pei ntua ra. Zaine, pau chang ge pa kechumbe ge, anui gu society gu problem solve tewbe ziemmena. Anui bam bam, anui ne lungbe bam ge, kesiabe de kau la mei, a kebuakbe de kau la mei, chize, anui ne problem solve tewbe ziemmena tew ra. Namai anui wangbe ze, pe kiedibe ze, anui ne railangbe ge, dim chu ra ge, chang. chang lei, ze rang gai de lei. Zaine, Jisu Khrista ne aige Mathai 14 gu 17 ge, rai sam ke ke pei. 14 gu 17 ge, chipau ting gene Isua herasam pau rua chu di de lei. Acheu sa ze, helung heli zu lau, tinggîm heguang dei a na de lei, ze kacheu de lei. Jisu Khrista wangkeu lu ze, pa, herasam pau rua chu de lei. Pau rua chube ge pe gu herasam ze railangbe zane, Repent, for the kingdom of heaven is near. Heguang dei zane na de lei, daze, helung heli zu lau. Helung kahelibe, be kau lau. Helung kahelibe kacheube ze, aige herasam ketei lu ze, wang lu ze, college la lamui, hera, college ge seminary ge, herasam ketei gaime, zame la lamui. Helung kahelibe kacheube Greek gu gene, metanoia kacheu lei. Metanoia kacheube zane, change of mind. Milung sui kakelibe. Helung helibe kacheube ze, milung kahelibe. Milung kahelibe ge zene Hera heguang kedei ge tat ku de lei. Hera gu guang lei tat ku lei. Dage, leisikuak poine, booklet te pa i mu lei. Diame kau gene, rau raibe kau lei. Chamai lungchun be, zena lungsui kacheube dia lei. Chige pemi tew di ai zene, ziemmena lungsui, ai lu ze, pemi tew di ai zene, railangbe ge, repent. Greek kau gene, metanoia, metanoia kacheube change of mind. Milung kahelibe. Change of mind. Milung kahelibe. Milung kahelibe. Milung kahelibe. Aya. Ye, chamai lungchun be. Ya pok kau yang be. Nara ne te pau le na mak lei da. Aige zena pei lu lei. Zena pei. Nale ya, pa tau mei. Ewa. Aige, aige kemei. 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 Hetei. Hetei. Kebak. Aine aige, neu. Ene de ko de, neu be. Aipau policy ko kat ta ko mi ga ya. La le ne, ta ma ko ya. Aipau ramme ba mai la ko ze pelung. Lui ni. Pelung lui lui. Ei, ne rui ka'nchibe zane la be, bam da. La ne ma ne ke de, da rui ka'nchibe za wa. Lama pelung heli bam leu ziegene, pe dage mâ katene pelung sui bam ki leu ziegene, katui pelung sui ramme hemui lung sui bam ki leu ziegene, heneu le bam, kemei le, kebak le, hetei le, heneu le, saraka, da. Kane zangpeu ze pelung heli dezaine. Zangpeu, pelung heli dezaine, ai, pepei de ze, pepei de ze nrei lame nrei wang dai di. Wa, lame nrei wang dai da. Azangpeu ze pelung heli da, pelung heli dezaine, ai, koram ze la pe kam dai du wa. La pe kam dai da. Milung sui ge siabe, Ga dezaine, mâ katenet pa bam mak lei. Kesiabe leine, helak de kam lei. Helak de kam, aigene helak ze, zu ze, nga chai de da. Nga ma ba la ya. Ranga, de ni ranga ma ka. Nga chai de da. Lung heli, chi, chi, pe de, aige bambe, neu le, tei le, neu le, kebak le, ru ma, kesiabe leine. A kam, mai ne, aige. Tebei ne, tebei ne kacheube herui de, i ka'nchi de ne, aige wang dai de wa, lo de wang da, ya. O ziegene, anui ze, anui lung heli ai dezaine, Hera gu herui ze, de wang de, repent. Heli mak kai na, katene penie bam da. Kane heli ge dezaine, kesia leine bam, tat kam. I hemui tew de lak de lei, i mui gene sakki pei de. I tingti ge tewbe tew de lak de lei, tasiabe tew de lak de lei, i mui gene sakpai kaibe. Aine, mi lung ge ning ai lu ze, mi mui gene sakpai kai na, herui kahebabe ze, mi dage bam ba di lei. Tat kam. Hali, de de ne, ka'nchi ba wang de. Nang lung ze pro mak di na, nang lung ze khali tew mak di na, tew nrui mak di na, katne peniak pui kit bam na, herui ka'nchi ba gu dau lak lei ze. Ne herui ka'nchibe gu ra hang ziegene, nang ze pro ze kechai tu kam. Ai kechai tu ram ze, tu ne kechai tu ram na, nang lung, nang ma ni nang lung ze. Lie dezaine, repent, metanoia, change of mind. Mi lung sui ze lie dezaine, a kora ka bam lu lak de. Ai tat kam, ai ne ka si. Aize anui leader di kam, sa ze, rang ze, chi ze, ka teiwang da ka lei lu, mai, aipau ze. Khrista ne, helung heli lau, Hera gu guang kede na de lei, lui kum ze. Mai, haimena su kai pau ze. Ke pe de. Pau ziegene ma nui, leaderme bam da ze, leaderme ka ru ka, rang ma lei dau a la. Na ka, na ga rang ra, pau sam lei, sam lei ning ai le gui. Christian kachi bang ga pau ga rang ra, pau lei, sam lei rang lei. A seu ze wang pau de lei, de sam a, lui le gui. Kane aize anui leaderme dage nang lei. Anui ne chi a nang lei. Chi lu ze anui ne, heli mi lu ze, lung lia mi ta lei. Ne ka anui, namai gu workshop gu ki, chi ai ra lei. Mak kane gu objective ra ne. Ne ka anui kedei peirei gu secular system zene anui gu herakiangna ge hui wang dibe. Ai chi ra. Herakiangna ze herakiangna ra pa da kane, kedei peirei gu maning, kedei peirei gu lungsui zene, herakiangna ge gu ze, ze kehat ku ki dibe hu ra mi, mak kane, ze anui lu ze, herakiangna gu lungning, heguang dei gu lungning ning ra, dege ze herakiangna gu lungning kaning dege, nchi ta dibe, keput dibe, kedei peirei gu secular gu maning lai. Ai la anui, herakiangna gu ze, chipau ra gu lei. Aine namai anui, workshop mai de zane, heguang dei, Khrista gu heguang dei, peize, kechui ngai ta de ra hangge. Anui namai workshop mai zene, aipau anui bambe ze, anui lungbe ze, Hera gu heguang kedei lei. Kacheube, luai lu ze, mi dage, num tit kai ra, keli mak ra. Aize. Zaine, heguang dei ge lungbe dui kang zane anui gu identity bambe kedei peirei lung ma lei, compromise ti mak ka. Dau kam de lei, kacheu gu lungning bam mak ba kane, anui dage, heguang dei gu kingdom identity bam lu ze, kingdom gu mindset, heguang dei gu lungning bam lu ze, heguang dei gu identity dage lung ra, bam ra, ya ra. Zaine, ne ka anui, zabe miau dei ra ziegene. Anui gospel, rasam pau ze bambe gospel ze. Keraibe ge gospel, gospel tew ze sap lau dezai na de. Rome gu heguang kedei, Rome ne heguang kedei ting ge. Anui haimena ne chi ra ze. Keraibe ge heguang teibe ze Rome ne tei ziegene, Rome hangge good news kacheube, makaine gospel kacheube penui hangge political term hangge lu lei. Political term hangge lu lei kau lu na, herasam pau da, herasam pau luage, hera ne tâtew da, helung helipat da, helung helipat dezaine ze da, pebau pat da, chige ze, Romans ne pibe luage, penui gu kingdom, penui gu heguang kedei katelei hangge, Rome ne ngau lu lei. Aize anui taiwang dibe ge, aize chi lei. Christian pungpatbe kacheube zane, Rome hangge ngaube zane, Christianme gu kingdom dipat lei, ze Rome ne lei, chize pi lei. Eu lei, kesang lei. Neka gospel, herasam ibe pau ibe, herakiangna ngkeupatbe, Christian ngkeusube, aseube zane, Tingwang gu heguang kedei lei ze, dibe pe pa si kat lei. Kau lau dezai na, anui kenei dui kang pebau dipatbe ziegene. Anui kanum dui kang ze, pebau dipatbe ziegene. O ziegene anui heguang kedei, hera gu heguang kedei, aseube zane, spiritual, herui gu heguang kedei du lei, zene kengaube, Rome ne pibe gum ze, political gu statement, chipau lei ze anui, kesak a dei kau zu la. Lamane, Khrista gu heguang kedei, Khrista pa kangge, Khrista gu rezie kangge lei ziegene. O ziegene anui, Khrista gu heguang kedei zane, neka neka, anui dage wang mak rei lei, physical kingdom kacheube neka ne, wang mak rei lei, kane, herui mbiame neka, herui gu heguang kedei, herui gu guang dei gu lungning, herui gu guang dei gu tâtew, herui gu guang dei gu ziemmena, kelungbe ze, spiritually demonstrated kau. Herui ziegene aize, anui neka, tewlia tat ze lam lei. Aseube ze, tewlia lei. Aine, Jisu Khrista ne hera gu heguang kedei, pe dagene, liaibe zane, anui herasam ne ngau lei, ya chipau heguang kedei ze, lungkeu rechi lube ne, anui ziege experience. Penui dage lu tau lei, penui dage chi de lei. Zaine neka anui, chipau gu guang dei, ge gut lu ze citizen chang ze, ziemmena chang ze, tatgut ze, dekau ne railam ze na, anui lung kahelibe gene, doorway, tatgut railambe, kum ki, aigene chang lei, chi lei. Zaine neka anui Albert Einstein ne rangbe gu samki, anui chine pi ze lei. Pa ne rang ze, we cannot solve our problem with the same kind of thinking. Anui ne kaningbe lui gene problem ze solve tew dau la lei. Makane kakelibe ze pung wang lei. Kakelibe ze pung. Anui lungning ze keli a. Anui kaningbe ze keli ze kera sa. Anui ne ning pat gu lungsui gene problem leine solve tew. Pau ziegene aige, namai kingdom mind, kacheube heguang dei gu lungning ning ra, zaine anui heguang dei gu lungsui ge bam ra kacheube gu lungsui gene, pau maning gene ningbe ne zaine. Namai anui, kedeipeirei gu maning gene Christian tew lu bui. Kedeipeirei gu maning gene anui workers, Christian workers tew lu bui. church workers tewbe pui. Eu lei, heguang, herasam ne roibe, heguang gu lungsui, Khrista gu lungsui le chi lei. Anui su, anui ne Hera du kangguabe, herakiangna ge tâtewbe ze, kedeiperei gu lungsui gu lei, leuki lu lei. Lama kedeiperei bam ziegene, chipau ramme ze anui hang ziegene, duibe chang de lei. Anui ne tingmi mak kai na kedeiperei gu lungsui gene, herakiangna lei tei kiu lei. Herakiangna lei tew kebuak de lei. Pau ziegene, anui gu ze, anui gu mindset, anui gu lungning ze keli ra hangge chang lei. Anui gu lungning ze keli ra hangge chang lei. Pau ziegene, aige rang ze, from church mindset to kingdom mindset. Naka anui lung keli ra ze, church mindset to kingdom mindset. Herakiangna gu lungsui. Eu lei, herakiangna ze, herasam ne lupat lei, herasam ne misap lei, herasam ne rang se sui tew lei. Leu tu naka anui herakiangna teibe ze, secular gu mindset te gu lei. Secular gu world view, kedeiperei gu maning lei, anui ge herakiangna teibe ge, teitau lei lam de lei. Pau ziegene, herakiangna anui kengaube ziegene teibe, church mindset gene, kingdom mindset kacheube. Hera suitei mi ra dizai na, Khrista gu pi lu ze tat ka lei, kacheube gum ze, looking unto Jesus. Kedeipereime du pi lu ze anui church tei rabe mak lei. Kagene anui Khrista gu pi lu ze herakiangna tei lei. Church mindset. Naka church mindset kacheube ze, herakiangna gu maning lei ze naka kebuak sang de lei. Herasam ge rangbe, herasam gene rangbe ze tewsing nebe chang de lei. Herasam gene deu de di pla mak lei. Naka anui Baptist medui kang lu ze, biblical believers du gu lei. Baptist gu church South India ge, sa ma ne, Bible believing church, de roi lei. Baptist church kang ge, Bible believing church. Brethren me, zaine Baptist me, ai di kena ze sam le du gu lei. Aine, anui Baptist ma ne, anui gu luilung tak gene, herasam me tai gu kansu di kang. Acheube ze, kedam ne anui gu ba kai lei. Naka, Pentecostal medui kang ne tewbe zane, kela, herui kela, healing, kacheube za ma ne, Christian revival me, kacheube ne, Pentecostal medui kang ne tewbe zane, tongues. Anui ne focus tewbe Christian kam bam lu du, kela leine, anui ne tei kam lei. Revivalist di kang ne rangkâng kibe, penui â ne anui tang sa gu, herui kela teibe, heleu tew ze, tang sa ze. Chize penui ne, rei herasam de, ya ze tei lu na la kane, silam ge tat gu lei. Kane anui Baptist ma ne, eu lei kela lu tei de, aine tongues le sa le, sa ma ne, haimna sa ma, anui. Kane anui gu, pat chu raibe, dim chu raibe rimba zane. Raibe kelu ge, Anglican Church ge bamme dui kang ze, anui, Roman Catholic ne cham pa kai be chang ge du, Anglican Church ge bamme dui kang, England ge bamme, tau tau dui kang, ze Roman Catholic me gu system zu bi gai, ze me di kang gene church function tei ramme ze. Dadege, aia du ka de lei, ze samme ze, Europe ge Anabaptist le pat de lei, aine Separatist le pat lei, ine Mennonites le pat lei, zie pe bau ramme samme ya ze tum dai lei. Kau lau na, mâ tâtew ramme formality gene tâtew ramme ze. Program sai sui ze tewkeu rabe, kacheube gu ze samme, chigene mi ma ni, kai sa kai di. Hera la lei kacheube li, mâ gum ning tau ta di. Program gene pi num dai li, hera gu herui mi dage lu tâtew ramme ze ba, ning ta di ge. Mai ne, tâtew ta ramme ze, hera sam gene deu de lei. Baptist kacheube ze, keu ne ze, apau ke da la da. Baptist kacheube ze, Ringku gene baptize, dui mpum gaibe kacheu sa du, mpum mak ge, kam mpum mak tau mak lei ze, Anabaptist de pat lei. Dadege, azang dui kang ze penui gu doctrines, separatist lei, Mennonites lei, zang dui kang, Church of England lung gene pedai bi ge, azang dui kang ze bam hung bi ze sang ma ne. Americame tat ti de lei. Leu du, sige John Smith kacheube peu zane. Tat mak ze England ge bam de lei. Leu du penui lei ze sipau Church of Englandme ne kaningbe penui gu doctrine sai sui ze, tat mak ge chamchei ra hangge penui a le secure da di. Pau ding a ze, kedabe pe kaibe hebe ze lak, lak, bu zat ku lei. Mai di gu ma lei. Bei dige, penui hangge sige restriction, kedabe ra se pu pe kaba khambe. Bam bei dige sambe America tat ti, aine, chigene Holland ge, Amsterdam ge pedai ze. Tewneibe lei, tewnei nibe tew ra, kacheube ra si, le bam ge, Holland ge, Amsterdam ge penui pat lei. Penui Baptist pat lei. Pat lei. Ega anui di kang du ane, keda ne pibe ge, anui a hera sam gene, heleu peibe sam du mâ mâ lei ge, keneibe, tâtewbe lei ge, hera kena function tewbe, leadership du, anui gu ane, hera sam, hera sam, hera sam, hera sam, biblical ra, kacheube, anui gu nature anui lung tak gene lei, baptisma hera sam gene mâ lei ne, tu pat ku lei. Chigene lui di kang lei, ze, meramme ne anui lu, lu ai lei. Hebe dege, anui ne Baptist tewbe ge, anui kan anui sa kami du makbe. Keda ze ramme ne, mâ ti mak ge, leader dibe wang dai. Aige, anda gene Catholic gu. Catholic mâ Pope Francisco ne, pe kari ne, pe gu theology, mâ ga i lau, pe dai lu ze, kapungbe accept tew wai, kapungbe accept tew wai, rasam ga ram lei. Ze niambe, bam di dege, rasam gene deu de ti ramme, la ne bam de. O ziegene anui ka anui church gu mindset ze anui, pure mindset ge bam dai. O ziegene hera, church gu mindset gene kingdom mindset, pe kai ra, from secular mindset to kingdom mindset. Anui dage secular gu lungsui, secular, kedei pereime ne teibe gu lungsui gene naka anui, kingdom mindset, heguang dei gu lungsuime ni mai ra, acheube. Lie rabe, priestly gospel to kingly gospel, acheu de lai. Tewbe zane anui, hera ta runne tewbe, tingkume gu tâtew de lei, ze, hera ta, hera ta, hera ta tew di ze, aize, Tingwang gu heguang kedei ge anui lung dui tang de lei, social obligation, neglect tew dibe. Hera hang runne ning lu ze. Priestly ministry, tingkume gu ta runne anui focus lu ze. Good Samaritan rasam ge anui, rasam ngau lei. Jericho tai ge, hangkatpeu du, lak, peu du ze, gu, dage bambe, peu ra, ze, thamrit ta, hangpeu za hak tet, pui tai ge, tai lu mari ma tu la da. Kase dige, sige, Levi kibaume, ratatewme, ge lu ze, i ratatew ra hangge, raki tat ra chuak lei lei. A gu ministry hang ne chuak lei, pa ne, pi ma ta lei. Kane, Levi kibaume makme, priestly ministry ge tatew mak dui ga, keu lu ze chige, yo, nang chai la la, nang ze, meramme ne, pechu, lak mi ham di kau da, chai kena da, teleu mak kena, siau da, chai ze ku da, ze pechu, ngua lu, ze pechu, teleu lei. Dega, anui ne ka, hera tatew di kang lei, anui gu mindset, priestly gospel, priestly ministry gene focus lei tew da kane, anui sipau, tew lu, anui dega social obligation du gabe, ai lei na. Pau ziegene, anui kiri kangme, anui gu chime ramme, anui gu church lungge bamme, du ngai ra chu lei la lei. Pelama ne, Khrista gu heguang kedei zane, pelane haimena deitau ra lei. Haimena du ngai ra gu ze, anui gu tau deu lei, anui gu obligation lei chize, kacheube, aige, anui ne heling, heling, heling. Ai heling da. Zinrei mi kang ne ku raibe za, kube za, sam ne se da. Zinrei ma heling ku ma ba. Nu za ka si ka ne. Uni a, ken ting, go hui. Ken pi, ken ting ne ye. Ram ze, ram ze, to, to go. Ling si, ken pi, ken ting ye. Kasai kela ring ba le. Ma lu ting hong zu ga, ma wa, ai ken pi ken ting, e wa. Ling ze, lu lu ya le. Na kesingme ne, ling tei lu gu ne ti u le, ling. Khrista chaibe, ra teibe, ui du teibe, zikum gu tei wa na, anui zi gu ze tau tau, anui ka gu ne tei ze, ling gu ze. Ne ka le, ling gu tei ya le. Ai lo ken pi ken ting gu. Aigene anui chibe ze, priestly ministry to kingdom mindset kacheube ze, ai pelane ze kingdom mindset lei. Kingdom mindset. Hera gu bam lei. Lungning kaning lei. Kingdom mindset lei. Neka anui ne chi rangge, priestly kingdom, emi, aipau ze ni. Saram ti gu ne ai gu ze perpendicular, and horizontal, kangkibe, kangdibe, kangkibe, e da. Aga anui priestly ministry a ne, anui dagene Hera telame, nding sing gu ministry bam ti kau. Kakellumbe, Hera du kakellumbe, Hera du suangbe, hei, Rapeu ne nga hang da, praise the Lord nga hang da, hallelujah hang da, aipau gu ministry bam ge da ni. Hera kakellumbe, heleu teibe, aipau ramme ze. Ai kanding gu ministry de lei, priestly ministry, perpendicular ministry. Kane, anui priestly ministry, aige, anui priestly ministry. Kane, priestly gospel, I mean, priestly mindset to kingdom mindset. Kingdom mindset. Kacheube za, alame kang nang rim mak ge, kang pi lam ge. Kingdom. Kingdom mindset za, kanding rim mak lei, kang pi rim mak. Cross ge Khrista ne sai di yang za ne, keneime, a mak ge, Hera benai hemui ba hangge, bui de lei de lei. Bui de lei de lei. Kane, aipau rune mak lei, perpendicular relationship. Kanding gu relationship mak lei. Kane kampi gu lam lei, cross ge kampi la sui. Dega, anui keneime, puipeu mi kam kekat gu chi a lei, kekat gu nga lei, kekat gu hung a lei. Nangnui rune nangnui du hung kum ze nang sikina du hung lau. Dega, misi mikina ma surrounding, mi tai ge bam di kam du hung. Ama ting gu ting, hallelujah, sum de sa ra ka sang be, ki kang ne kemei mei na du la rei sui, te wa de. Ki rei mei kemei mei du la rei sui. Ama ta le du ti da, te lu sa ra ka ti. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, sa ra la ma, ki kang ku kia la nga lei ga, de lei ga, hallelujah, ti da ne. Au, nang rune nang chu hung ze, ki rei kang du. Aize, pelane, priestly mindset to kingdom mindset. Khrista gu heguang dei a ne, pelane hangge, pa ne chang kau lei. Heguang dei a ne, not only between you and God, but between you and your society. Social obligation. Aseu de ne la. O ziegene, anui, Christian leaders di kang, ge church leaders di kang ai chi ra. Anui dage se, kelu leine kelai kau ni me lei. Herakiangna leine kelai kau me lei. Kelai du la, kelak siang du la. Mâ chi du la, chi mak du la. Ai ga, chi mak ramme ze, nang dai ge, u git, ai ba. Pei chi ra, chi mak du. Hera sam ge zei karei, hera sam pei chi ra. Herui sie ge zei karei, herui sie pei chi ra. Lingsing gene, tew ra sak ra ga ma. Ntui rabe gabe. Uni pai ni tei lu nga gabe. Hang le tei ra. Aipau gu ministry ze, ne ga lui. Tekeu ki mak lei. Chi ba chi. Ane tekeu ki mak lei. Pau zine ga lui aipau ze, tekeu ki a mak ge, aipau lei. Da speaker hangkatne. Kelai hangge mâ kat message lamui lei. Nang hangge lak kereu nu kum ngau di na zi nang mui ge pang kam ba kum ba lei. Adu hang, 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 hang. Meram gu lei zi bam lei lu si, lu si ze. Nang hangge lak kereu tingkum ge pei na, la nang hang ma lei. Nang gu beng ge kai kam ma kum lei, nang mui ge kai kam ma lei, nang mui ge kai kam ma. Ana ne, nang lak kereu, bau ge lang mengeu tei ne, kafi. Wi gap ta si ga, mak du, lang mengeu le, tei kam lak kane, kum ge. Aina, lang mengeu ze, nang hang tei. Nang hangge tei wibe tei lu e, ngkebe ba ne nang hang tei lu. Lai nang hangge chi message kau. Dei brei, da pa ne du. Lai mai sang i, sia ma sia sang sia da si. Nang sa ma, te kam la sa kam la. Pu pa me le sa ga. Nang sa ma, du ga, pa nga du ga. Ze bi ro ge kat pe ne, ba ram lam ne, si ram ne, ne, kelak sia, lui lu, ba pan di bia ru be, lu le. Ewana, a tei lu ai di ku lei, kacheu lia ku lei, kacheu. Ze kelak sia lui lu, ba pan di bia ru be, lu le ba. Be ku te mi si ba ka ne lu. Tei ba na teibe tew ra mi, tew sia tew lu, mak lei lu, tew lu ku lei, kacheube lia wang di ze. Tew lu mi ba na tew la ga, tew lu dibe lia ze ba ka di di da, ri be. Tew lia su ze na da kela i me kela si, na lu karebe lung temi lu na de ga. Anui dage, aize chibe kat lei, ene, from redemption to restoration. Kacheube. Anui leader dui kam ne ni kang tiebe ze, ripat rabe, ripat rabe, ripat rabe ne sa kang tie lei. Ripat kai lu di kang de gum lu ma lau. Redemption to restoration, kacheube ze. Ripat kai mi ne wangchang rei lei, restoration. Hera gu heguang kedei ge bam dadege, anui ripat kai lu di kang restoration. Nang de lei, nang de lei, kacheu gu lei. Restoration kanangbe ze, anui Hera du chi lu ze, anui lung ze kelaksia kum lei. Hera du chi lu di kang zane, anui lung zane lu gu kum lei. Hera du chi lu di kang zane, anui meram pian pia lak ze kum ra kum lei. Hera du chi lu di kang gane, ntua su ze kum lei. Restoration. Hera du chi lu de kau kelaksia ze, Christianity tew wang lu ze, anui dage, lungkeu karachi lung sui lie, mâ gum ga. Restoration kacheube ze, eu lei, kedei peireime gu material restoration le bam lu wi, aine spiritual restoration le bam lu wi, chi kena bam lei. Kena bam ge spiritual restoration lam ge sa ne zai ne. Christian tew lei lu, anui ne, aige ni, South India ge kei lu, zua tew lei, wang ku lam, bam lei lu, bam lam. Anui ne BBC ge, Baptist Bible College Centre ge kai lu ge, ku gu ku lei, ku gu lu ge, nung testimony pei yo. Interview ge ni la. Anui zane, ui gu Christian tew ku lei, pe wa pastor tew ku lei, deacon tew ku lei. Ile Christian de lei, yo wa, yo. Nang tew lu kar chi lo, sia sa ka da. Pui pe Christian tew la, ting pe ta, pau kum ge baptize de, nang ne su baptize de. Ai pau ya de wa. Chine Christian chang de. Ai wa su. Nang pe chi mak rei me. Ai ani me. Yo, yo Christian tew, yo, da ting ne, ni lu sui ting na de. Nang Christian tew mak rei me. Nang pe chi mak rei lei. Ai su lo wa. Nang pe kar chi mai ra lo. Wo. Tau ne rasam poi bi e, nang de pau mai, de pau program gene, de pau bam gene nang lung ba chi lo. Ne la ma ting ta kam da. Pau a ma du. Aigum gu experience ka cham da ze. Ga kau. Ai le ne, ai ne, chi ma ka di ha, ma di. Ting mai di, Christian tew wang di, tew wang lu, pastor tew wang lu, bi. Christian worker tew wang lu, pau mai ge i rang tau lei. A dage hera gu herui ne chu poi mi, a zang peu ne, a zang pui ne, za ne. Christmas mai ge ra mi, crusade mai ge ra mi, conference ne ra mi, rasam ibe poi mi, i a dage lu tau lu de lei. A zang peu ne, rasam poi mi gene, a zang pui ne poi mi gene, chipau mai ge, pau kum ge, pau bam ge. Rang chi lau, ma lak lei ra, lak lei kum ya ma mi pa kai chi. Rang chi pe tau zui. Sau kum pa rang lu, pe lau mi, mi ruage. Bam na rang ai ne. Hai na su ge. Nang gu experience. Pau kum ge, pau mai ge, pau bam ne i, nang keu re chi lu lei, a sui be ra ne, a hang ge. Rasam se lu i, pau lu lei. Kau, la na lu da, du hangke ne, nang gu experience a ga ne. Gu experience a le, 1979. A, ba, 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 ba. Excuse me, all of you. 1979, June keu 8 tari. Sige, i Dimapur ga school keu lu mak ge. Aiga sang kum keu keu lei. Azane, si, asi lung ne si ro ya. Nang lung ali lau lei. Ro ge, kala tim na men ro, ma de lei. Nang lung ali ma na nang, samai na mai sai de lei. Ya, ya. Pau kia lu ge yo. Tu lung ali ya, ya. Si chi te keu dai ge nang du sa kua lei, kua. I pau tingga du sa ma kau. Kua sa kua lei. Ma, ngulum ge keu keu ne, su. Nang, pau chang kau lau, pau ni, i ku de ni. I lau lu ze be, kering di ka, chi ze hap, be kering di. Sa lau be ge, sak sa bu de tu lau, ai, ma sa kai ba ne, mi gu brain ni sap de ku lei. Ma, school ra sa ne lei, ya, pa rang ne ne, i lu a, bu ngai lu, bu ta, bu ngai lu, sa lu lei, kai lu. I ning a lu, sa na, sa be, sai sa lei be, i gu lu ka nu ma lei. Pa lu a pa di ko, pa ko ro ko ni. Ai na, i, heu bam da, su chi de ma ko. Pa da, pa lu, pa lu rang, pa da ka la rang, ka sa ko. Na i lu ni pa de. Lung ali pa lu a. Reverend a so a, lung ni chi le sa ma, sum chi ma pa lu, chi ko pa lu. Reverend a so, te lu te ze, ka la te, ma, speaker te ze, i, ta mi lu, ko le, lu, lu, ya. Zang ko da re, ko si, lu, le. Ko si, lu, zang ko ne. Sam tu ram ge keu a, ko si lam de ka ne, ko lu, lu. Zang ko ne, ko si, lu, ai. Christian tew du du chi. Ne Christian tew ba heu kau lei se du chi. Ne Bible kia ba ne heu kau lei se du chi. Ne Bible du chi kia, du kia lei mak. Chi kam mak pe lu du, ne chi lu du, kene bibi, kese lu ze, ne pau du dau. Bible kia du kia lei mak. Ne ra pelum du, pelum na me du lei sua. Kese be. Pau sang a da ga. Tari ke story. Tingkum ba ne 1979. Aremi, ri ne ra ra ge. Okay la. Ala kali. Tingkum, anan, 1973, an kum ge, i Lakhipur ge school tew lei. Hangke bam ting ge, ne kamai ge, pastor ne, aseube, Baptist ne ku bam na, baptism class du gu, baptism class du gu da, bida ge ning be la. Ning be na ku be, school ke tare do, school ke tare bam ne, i ri phone lu lei, la du, le kang lu du, ke ta te me lu ning ke ai. Ning ne ga, baptism class pe le, class pe ga, ya, ning phone ma do la ke, be lung si ka sok kai de gu. Na, i tati be 1973, August tarik kore kechum mai ge, i Lakhipur gene, Proton gene, Reverend Kailal, hebe, Onsai Pule, dagene, i lei. Pau lui ze, amai chang ge, i ne anung si ge ni, i ne, tai du ning lu, i hera gu tei, i le, ne pau mai ge chu ze, ne ma ze, pau sua ne du, a dage, kedei pei gu nisa, pe ne, i pei ze ma lei. Hedau du sak ze ma lei, ne, nang keu tew ze ma lei, ne, te gu si tew ma lei. Au, chang mai ke nang ma ge. Au, di ma ka lei, ke nang ma ge, ma tam, a dage, da la ne sui, na ka chang ma. Ene, a gu preaching be du, ane chau, chau mai ze, hangsang ma, pumui tew ge, lo, no, ngau le. Aiza no, no, ne, a lung tew pa sang, a lung tew sang. Aiza, da de si za, no, no, di gan ka tew, o, ma, thong ma zing ne za, za, no, ne. Ne, ane gu ka, kalung be, kangai be, samsa, ra, ne, ne, heriu kum ra, ne, hera nge ten di, ne, hera nge ten di, ne, ma lei. Nang Christian mak lau, nang Christian mak gu di, zene, ai ma le, lo, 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 le ka sang le, sai lo ring lo, du Christian le, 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 sa ka le, ai sa sa. Le, aige, peu tewme nai, pau tewme, gu ni ge me, anai gu experience ze, ka me le, ka na pu le, la bam le. Ada haimena na suki pei hangge, sam da, ine ga da, ga, ine da. Christian tew rai kelo ne, ra pa hangge ta tew ze, zina du pat kaibe, pa suki aigum ramme la lei. Kane ne ka ge, ne ka ting ge, ra da, anui nam ting dai ge. Aigum gu experience ze lu tau mak ge, Christian tew kau pla la lei. Puipeu ne lungkeube, raki te, Sunday school te, lungkeu karechibe gu experience lu tau makbe, i nemai, lungkeli lei, mai ne su lei. Aipau program ne su lei, kacheube, pe gu history bambe. Nang lungkeu karechibe gu, ringbam ngaube gu history ze nang, lu dage clear bam mak sang lei. Dega nang dage lu tau lu gum ze, peize meram dade lu tau. Anui gu member di kang, lungwang daibe, name generation di kang ze, aigum gu experience kacham lei. I ne South India ge review lu ge, anui gu testimony pei le, lu baram de. Ayo, puipeu ne Christian tew lung du za, rang pai da lei pai da mi kangme, baptize be, rang le tew lu, kangme tew lu lei, mi zi lu lu tew da da, ze Christian da, ze ringbam gu di gu da, ne lu mi shortcut. Shortcut ne bi lei sie, tau mak ku lei sie. O ziegene, anui dage personally lu tau ge ze bam lei. Ne chigene anui gu, from redemption to restoration kacheube ze. Anui Tingwang gu guang dei, chang di luigum ze, Hera ne anui hangge pe gu heguang kedei peibe, lu tau kesang dibe restoration. Hera ne tewkelibe gu program peibe gene anui dage restore tewbe. Wangchang mai lei. Nang dagene, a dagene, Hera gu guang kedei ze fulfill tewbe. Jisu Khrista ne, tinggîmram gum ze pei kedei, pei li pei chang lau. Pei tinggîm heguang kedei ze kedei, pei li pei wang lau. Pa da ku lu. Chigumbe ze, pepeu ne, kedei peirei wangpeube luage, ziemmena ze wang lei. A ze, pengêudibe, bang yibe bam, pe kuâ guang kedei sa ra kabe sau lu ze, pengêudibe sau lu wangpeube luage, ziemmena ze wang lei. Pa kaningbe teipui ra hangge, kedei peirei ge pau liai lei. Pepeu gu heguang dei gu lungsui ze, kedei peirei ge pa fulfill tew ra wang lei. Tewchang ra wang lei, chigum ze. Chipau gu, Hera gu guang dei gu lungsui ze nang dage pei wangchang ra. Adage wangchang ra. Lungkeu re chi lume leine dage chipau gu experience gu tau ra. Youth me kekime dage, nang gu salvation gu experience rang a la mene sak chu ra cham lei. Pesui tew dibe, zena dage lei cham lei. Mega aize, Hera ne mi hangge, pei aibe, wangchang aibe, Hera gu guang dei ze, ziemmena nang chang de lei, chipau gu experience na mi tau de lei, restoration lam ge sa dai de ne, ngaube gu restoration, herui gu ne mak ge, plan ne chi gu lam. Restoration lam rang ra dizai na, na ka, anui Christian tew ze bambe, Hera ne kupat kaibe ziemmena, Hera du gu tau lube ziemmena lei. Aipau kedei ge anui lung bam lei, aipau kedei ze, Hera gu heguang kedei lei. Eu lei, pa ne, pum sing ge ne kane heguang kedei mak lei. Kane lesu anui dage, aize anui du ripat kaipeu gu heguang kedei lei, kacheube, luai lu ze anui dei pei lu mak lei. That is ne anui lung di lei. Aine anui â ne, chui lu medui kang, peran ga gu group ge la lei, kacheube anui ning mak gu lei. Peran chi gu group ge la lei, kacheube gu lei. Ane anui â ne i kang tew di kang lei. Mak gai ne, Hera ne kupat kaibe, kucham pat kai di kang lei, kacheube anui ning gu lei. Adega restore tew rabe, Hera ne kelak i rapeu lei. Hera ne mâ chi rapeu lei. Kacheube gu, chi lei ze restore tew ra, dage wangchang lei. Hera kelai peu lei, mâ chi gu lei, Hera ne, kaheleu ra mak lei. Kacheube ze lei, dage restore tew lei chang lei. And then from bless me to be Abraham blessing. Anui dage ne ka, Hera kakellumbe ge, a hang, a ki hang, a ram a hang, a gu rakena hang, ne ni â ne. Haige 90% a zi kakellum de lei. Mi ma. Nzi haige nzi riak puia a hang, a kela hang, a nâu hang, a name hang, a sikina hang, a ram hang, a gu rakena hang sui. Haige kereu nzi, kereu na ram hang kellum de lei. De la. Ine, a hang runne, na hang runne kellum mak ze, Abraham dage Hera ne hingnamai dibe, Abraham gu blessing ze, aniang tei dage wangchang ra hang kellum mak lei. Abraham gu blessing ze, kedei peirei Hera gu hingnam plan lu tu ra kellum ra. Abraham dage hingnamaibe zane, pe na pe chabe. Hinggim ge ki sei kama gum. Aine, nggeu ge, sei, mbui sei kama ze, ta ku lei. Hingnamai di ze. Ne, azang ne kedei peirei lungpui ra. Hera ramme sang ze kedei peirei heguang dei ra. Chi Abraham gu blessing ze, Jacob dage wangkeu ze. Joseph, aine sige, heguang David ne pengeu dibe pe gu heguang lei, lungchang ai lu. Anui, chipau gu experience lei ze anui dage tau ra ge, ning a lei. Adega, anui gu lungsui ze, Hera ne anui kak ne, ning ki mak ze. Abraham gu blessing ze, anui kedei ge wangchang ai lau, kacheu ze. Haimena hang ziegene, ning lum la lei. Zaine, from your job to kingdom assignment. Nang gu ministry gene, nang tâtew gene, kingdom assignment kacheube za. Nang dage, nang taige bambe, nang rammename, nang ziemmename, herui ga de ramme, lu ze anui ning kadenambe bam ma lei. Anui a tâtew, a gu ministry, a gu church, a zat, a ram. Pa dagene, mpanrei ne mission tâtew na mpanrei du tei lu de. Chi lei ze, pe gu principle cham la da. Anui kedei perei, kingdom assignment, kingdom mindset lungsui di, kingdom assignment di na. Kedei perei tat ze Hera sam pau gu. Hera tâtewbe ge pezat lei du mu tew la. Anui ane, a dagene anui ne, anui dage mâ bam tew bam mak lei. ZNBC me ne, theology sponsor tew ra, aina, ZNBC gu ne priority. Anui gu dane. Bi ma, ela lei. Kane, ai, ZNBC gu tokeu zane, anui theology meram gu sponsor tew, graduate tew ki lau da lei. Hang de di ze. Hangchum hang dai ni. Hangchum. Hangchum. Ine, anui gu mindset ze, anui lungning ze Christian, Hera heguang kedei ge lung da de ga, narrow mindset mak ge, broad mindset, heguang kedei, kacheu gu lungning, ning da dezai na, pa dagene, panrei ne, tei du, Hera sam, tei ra ne sponsor tew. Ene, yo, mau ze yo, mau du ti ke tu chi lei du ma ke ni du sui. Anui kedei perei lungsui na ni ma di zai na. Kane heguang dei lungsui ane. Anui cross culture barrier. Kedi kaha ka, aseu gu lungsui ning a tew lei. Ene zai ne, heguang dei lungsui ning ge, tâtew di te ku lei. Zeme rakiangname kai ku ne la. Ene, theology de ni ma nga, le kai lo lui. Ram hang na. Ram na hang na close. Ram hang close, ram hang le ku. Ki bau me ne wang ram ge ku, ram ne wang le nang kam le chei bi ze. Ram ki bau ne wang dai na. Chipau gu me la hang da ge sui mi ma. Mi ki peu na hangge priority. Zinai na ka si di bam ne. Le du chipau gene anui, te pa lo ko se ku lei. Kingdom mindset. Mi lungsui kechei mak ge, lung di pe ra. Nang tâtew, mak kane nang kantaube bam, nang gu ministry table sui ne mak ge. Kane kingdom assignment, nang hangge de kau tâtew lau, se ze. Anui chi ra. Tang na ne anui, zebi gu ra kena le, kelai gu pa lam gu ne kane. Pastor hang le kelo, tang kereu sang kai sang re be le, dau ra ba kena le, ya le. Pei mak pei ne sang du. Hera tâtew ba ne. Hereu tew ku lei, ki pu lu. Ma pa lei kaseube, ra ga di. Kingdom mindset ne ding di zai na ne. Hera tâtewbe ze, temi gu lei. Hera tâtewbe ni kang temi gu lei. Ram hang pei gu lei. Kaseube ze, public ne, ning ra. Ele, medieval church history ge pie lu ne. Ning huhang zu di e mi, extreme te dai di e, nzu dai di ze. Chige Pope Innocent III, Hildebrand, Gregory the Great, zam li kang ne rang za ne. Khrista ze, herakiangna pei lei, heguang lei ne gu heguang lei. Dega Pope ne heguang pei lei gu lei. Gu lei ma. Ele dega Pope ne heguang gu lei hera ka lei ka si ne rei pe di kau. Rei pe ze na ze mi chai le, heguang pe lei. Chigumbe nzu di lu mak lei ta ne. Anui ne ka, hera tâtewbe ze, hereu gu lei. Na, chipau lungsui ge, meram ne bam kam lei. Are anui Zeliangrong dage, bam mak lei. Bam mak lei. Pau ziegene anui kingdom mindset. Hera tâtewbe ze, temi tewbe gu lei. Lei, chizane, hera tâtewbe di kang a, temi te du, hereu zai du, tew ra zane, anui a, anui kuma ready gu ra. Anui a tai ram di kang lei, kane, teleu rabe herakiangnam di kang, pi ram di kang a, ai di kang ze. Priority pei ram di kang. Society ne priority pei rabe. Ai ze ni ning chiam di kang lei. Pau ziegene, anui, hera tâtewbe ge, Khrista heguang kedei, tew ndi ra, zai na, anui hera tâtewbe ze. Mi ze sia zu beli dau la. Mai ting gu, mai ting ge hera tâtewbe gu, check kai na, public me gu reading ge, Anui ne pie na ya, kelak sia kua ra, ta ra ka, heu ze di, bau thok pe de sui. Bau thok pe da. Christian worker de lu, ES de lu, necktie kai mak ke sum sa ra, tau de reject. Ne ka anui society gu, telung ta kane. Pau kai mak simple ra ne. Pau la pau le ngai. Ngkang pei du manage chi mak ku lei, pali pung chi mak ku lei, aina, la ka. Chigum dege, ne ka, society ge la. Aine ne ka anui gu lungsui tak ge ze, peipat mak aina, ta le, tew hung lei, kaseu gu ning ai ka. Hera tâtew ra hang ne. Peipat mak aina hung lei. Kelak i mak aina hung lei. Gari i mak aina hung lei. Mai di hangge wang di ka, gari tei lu ku, ya da. Pe gu gari, gari, meram gu gari ne wang lei, gari ne wang da. Mai wang ge, ui, se me ne puni pi ne wang gu la mi ge. La la, ka ne. Na wangchang sing, ai ne, ting ang kuai, ndi ang kuai be ne wangchang sing, ai lu e, na te lei, lu e, ki de be ten tu ti, ai ga, training zi gene dai sing tu dai ga, ui se mui dai di. Ai gu program le effective ta di. Leli mai ting ai pi ne tat wang ze, a hereu ba kum ga lei. Chigum be kesangbe tew na na lu bo chang la da lu ka bo. Zega anui, peting sai sui ze, rakiang lam le gari ti mak la. Pastor lam le, gu gari mak la ka, pa ti mak ge. Gari pui le, i pat da. Ka gari pui ga, me ge sia le ge, gari pui sia le, sia le sa. Gari pui ye di, gari pui ye di. Mara ma, pastor sa de, chukudar mi kang le gari te pang. Te pang de, pastor mi kang, i ne te, pa ka sui. Public member gari be te te pang. Ai ne la ma, Christian worker, Christian worker te lu pi ne te, ma ma de. Hele de da. Dei bre ma, dei be ka te be ze. Chi lei ze. Ka le be ke ta, hera ta te le ka le be ke. Hera te, hera gu te sia lo lo be ai de. Ma ning chi ma ne, chigum ning pe ma ne kane, ne ma ning chi ma ma ngau ga ai ge, mera ki me chi ning pe ma kau, ning gu ma kela de me ning, ki kau, da de ga, pi ne ha, ra da de be, ma ga, te suai bi bi, public ma kuri di ga si pe dai ga. O ziegene hera tâtew be, angkia ne hera gu hina gu de ne. Pui ne, peu ne hera tâtew bi da ga pe na ma ka de mi ni chi ze, hera gu hina gu de. De lu mai chang be, chu la bam za ma, play bi lu ai be sa ma, ning pe le bi ko dia hera gu tew che de bi. O ziegene, anui gu kenei, gene anui tâtew gene hera ngeu dibe proof tu ria ka nang lei. Hera ngeu dibe lia proof, hera i proof nda de lia. Ele, hera ne kaningbe chang ze, wangchang la ke kahereu lei la lei de ge, katemi gu lei la lei. Leu du, anui ne ning hera be za, herewa, herewa ku lei, lu ne ze, su ta di ze, bam di na, hera ne tew che lei lei. Dega dau bui ta na lu lei, su ra, kan ran ze. Hera ngeu dibe, hera kibe, hera kela ibe, dega proof tu ra. Hera kehungbe ne dega proof tu lia ra. Aize, kingdom mindset ge bam lu ze, tâtew gu di kam dagene lia. Zene Jisu Khrista ne pe gu heguang kedei ge lung di kam lu zane, pe gu identity, anui dage bam ma lei, kacheube. Try second ga gu de lei. Khrista gu identity, Khrista gu mark ze, anui dage bam ma lei. Zaine belonging. Anui dage, anui a Khrista kibau lei, kacheube ze, rangchangbe lia ra. Khrista kibau lei. Aseu mak kai na ne, kebam leine ge teri kam de lei, na peleu lei si lu. Chine, tribe ting ge separatist, kaseu lei pe chang ge lei, herakiangna kebau, separatist. Kemuibe gene kebabe ge kelam ta kai di kang lei. Chipau lungsui ze. Anui a kebabe ge lung di kang lei. Hemui kebang tew ta di ze, Khrista ne heipat kai pe lung di kang lei. Hebe ze. Penui dage lunglia lei. Khrista, Christian dage lunglia lei. Separatist kacheu lei lung chang. Naga anui a ne, hera tâtew lei tewbe si sing ze. Anui a sing chang mak kane, Catholicme, Deep Pentecostme, aine, ka, cham chambe, cham di kang ne Christian me ru ke lei e. Ra ta de ma penui gu uniform le kai lu ze, lui pelung rei tu be da. Ane ni keu ze Protestant di kang, ni Baptist me, ane Pentecostal me, ane Revivalist me, anui di kang ane, lui lung ne di uniform kai mak de lei. Anui gu uniform du la la lei, or denomination me lai se gu ne. Kane anui a sipau kai lu ze kelei gu ma kau. Program hi ne kai dai kau. Program lu ne kai dai kau. Leu du i mai a gu gown kat rui la wei. I chu mai na ne pa ku. Kai pa kan yo, pa mau la, tu ma ning a mi ma ka. I ne sipau ze, baptism, tew ne tei ra hangge gown tew. Ane baptism lu run le tei mak ge, i ne ma ge ze ki pru ga sia na kane, hera ta tei pru ge, hera ki tei pru kai le. Nang mau le, pia ma, ma ku bai ka sui ya, a da ge lu le. A ma chu pui, ti ne, ma be, ti kai la, a hui la. Ti kai lu ze, lo su por le tew dau, ma kane ra sam le sa dau, ku ke sa lu ze. Anui ne hebe le le, a no la le, anui baptisma he, be zai ro ke be ga le tu, mak. Kane, ai no ne chi tei mak be ge tei pa kai ne, kam ze ya, ai da, ma, tu ne, o kam ke he, gu me. Kam ke he, o te ran na ko, chi gu me, o ba ka le ya. Te chi gu me ya de ga. Ine anui da ga belongingness. Anui a gu kedei gu zena lei, hebe ze. Anui lungsui ge di ba ma lei. Anui a Christian te di hang di ra te te ma gu mi. Di ko na tu dong sia ra mi la sui. Kela ting gu ne, keleu ko la gu lei ne, mi du keleu zu tra gu mi, ting lei dai. Ma ko. Lu ba ra gu ze. Lu keu re chi gu ma, keu re chi gu me, ya ka na su chi chak na. Behind individually, personally, lu ka ma ko ze, keu re chi gu ma. Mai wang lu te, na mai wang lu te. Mai wang lu te. Sa na wang me te, te lu kam na ya, lu kam na ready, na ko sui. Chipau hangge anui dage, ready, ready mak lei. Kane ready de lei, lu lungsui gu ma lei. Ya hera gu lei, hera ne, wang ke lu de. Aine, dei pei lu lei du ya hera gu lei, kacheube, hera gu zena lei, lu lu. Misui ne kui ting, lu ko sui, kui ting, lu ma ko. Lungsui rei ma ko, kase ma ne. Lungsui rei ma. O ziegene nui, Christianme dage kingdom identity bam ra, aine belongingness, anui a hera gu lei, dage. Anui dage, keu ze anui baptism dage, hera tâtew leu du, meram ne ngau nsam makbe ze. Meram ne anui ge te, chige ze, za rui lei di, mi ha ke lia. Chili ze, lu na i di gai, keleu du, ze, deudam ne ya, ya du, pa ka zei, ma gum mak ba, mak ba. Pi kane, Catholic me gu priest meram ze. Ro da zak le lia. Meram ne sa be, ma sa be mi ha, di lia. Nui se le mi la mi di na. Public ma doi ne, a leader mi kang ne. Pa nui te be, di na, chi lo ga. Nui te be mi ha, mi ha, mi ha, kai si ga, ke ro, ke ro. Pa te ma li kum, mai lu. Ra te mi kang le sa kang lu ne di. Meram ne sa ne di ni, di mi, di mi, di mi, ke lo. Chi kum le, di nga la pa mi kang le. Na ta te ma ne, kelang sap ta kai lu ne, kelang sap ta kai di kang ni ko. Di mi kang le. Kelang sap ta kai lu ne, sap ta kai si mi kang le. Ga ni a, anui lui lu ne pung bi gai, sa ku le. Anui li zai ne pung bi gai. O ziegene anui hera gu ziemmena. Mâ nabibe dei ba, sia hera ne sie gu lei, hera tai ge deibe nabi ba ne. Hedu ngau dage la na, na kuya la, Jisu tai ne, Jisu tai na kanteu gume, lie ningbe ta, lungbe ta. Anang pei wa la, Jisu tai na kanteu gume, bang lie ningbe ta, ge lung lia. Jisu gu ziemmena tew kanteu gume hangge, ngaube ka. O ziegene anui, Presbyteryme deibe, i bu la, sia bu la, bu ngaube, Presbyterian ne ordain minister ramme, a bam sum sang ki mak sui, ne man ta, ramme sum sang mak tew dai be ge, smart mak hang pa de sang ku da. Sum sang mak ne. Ne mak pia di le sui, sui kau pia di gu mak sum sang ku be dai. Lu ne tew di de si le, kelapi gai hang pa dai. Ne bui kha bam de lei. Ni hang lei. Ne, anui ra ta tew di kang, Christian leader na ma ne. Ina melui lu ne pum di ga. Aige anui gu pastor ke ne pu testimony di ge. Christian leader di kang ne ka, mi heli zai pum mi a sui ge. Pa hang di tai ge ma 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 ka le, sa pa di ge, tew sa ku le ta la le. I ne personally chibe. Ra ke na ge ta pum lu tew sa ku pa la mu le. Dai gu metak tew anui, Hera ngeu di ge lu be pa lu si ze. Hera guang dei gu lungning bam lu ze ta tew lia be, ibe tew lia, mi ka, chipau lungning za ga be sui. Mi ka nam su control tew si ta di. Mi ka nam su tip si ta di. Ai de ga, tau ne mi sai sui a se. Tau ne mi ta di a se. Paul ne, imitate me as I imitate Christ. Khrista tak i kaheli gum ze. A tak heli lau. A tak heli lau. Hera leader dage, hai na sa. A tak heli lau. Ani a he ma ka sui. Testimony pe sa su ne. Sia ka nia, ra da. Testimony ibe ra ma ko ni wa ne, sia ka nia. Hemui te mu testimony ra ka di ko ni de. Last gene, pe pum sang i kelu, kenut, kenut, kenut. Ne ram do na ko te ma ka kenut. Kedei peren gu kut niame kenut loi sui lu ne, tim ri, peren ga ga wang di, peri ting loi lu ne, Hera hang pei kau si da kia. Me ba, i lam pei lu da di wang tim ri pei dai lu Hera hang ge. Chiu me si da ki kau. Pau ziegene anui, ne lung lia ra za ne. Anui lungsui ze, Khrista lungsui, Khrista gu kedei gu lungning bam ra lei. Zai ne, chigene keu ze, anui gu identity, Khrista gu kedei gu identity dia lei. Zai ne chigene, anui kupat kaibe, lam cham kaibe ze na lei. Heguang dei, heguang dei gu lungning kacheube ze, dege, bam ra ge. Nai pa su de. Mai, pa hiang a, aigene anui, loi wang te da.